jméně Otca, Syna, Ducha Svatého. Kněz buď s vámi. Witam was na niedzielniejszym Bożym mszu. Załyszcie so dziwacze. Zo w oblik was sym so mieteczku. Z kostymom a peryku sym prawa postnicka nora. Dola, jak chodzi so to do cyrkwinskiego wobłuka. So przedraścić, a so do druga świata zanurić. Drugą pozycję zabrać, albo swojskiemu idolu odpowiedzieć. W takim kostiumie może być cała druga osoba. Samo skiery też osoba, kajkuż druze nie oczekuje. Po tym jedna ja też dzienniejsze czytania. Wszako nie wiemy, który plan Bóg z nami ma. Tuż nie mieli so przyspiesznie hodnoczyć mnie sobą, ale musisz zważyć wid raz za kostiumem sokołacą fasadu. A jak je to ze swojskim posudzowaniem? Trudy mieli so przyjmać najpierw za swojskim nosem. Dość pak nitko mojego imienia. Sło nie zasokne z farama. Kostium ja nitko odpołożył, a sydnu so zaso na moją czopówałku. Chcemy so pomodlić, naszego knieza prosić o miłość a smilność. Uznałam Bohu mocnemu, a wam wszystkim, co sem wiele zryšił, myślą, ryczą, jednają, a dobre za nich. Moja wina, moja wielka wina. To dla prošu, zbožnu stajnu kniežnu Máriu, a sviatu, a vás všetkých, modlite sa za mne, ke kniezovi našemu Bohu. Smie sa nad nami ešte mocná miłościwy Božo a spuściš nam rechy dowiedz nás do wiecznego živenia. K pustnicam so rady pod maskami a kostymami kułamy. Jezuso, daj nas Tebie w naszym świetnym dniu spoznawać. Spoznawać, co wsy między nami żywy. Nitko do pustna czasa so rady świeci. Świeci so derje w zgromadzenstwie, gdyśmy si bliscy, gdyśmy związani. Jezuso, za tute zgromadzenstwo smy dziękujemy. Jezuso, si mnoho ludzi zweselił a zaurił. Nech też my ludzi zawieselimy, ale też trosz darić wiemy tym, gistu zrudzeni. Chwała Bohu we wyżynach.
Jezusa. Knieże Bożo, daj, żeby świat spoznał Twój porjad a nasz pokoj. Twoja cyrkev niech Ci w mirje a porata służy. O to prosimy przez naszego knieza Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, kiż je w jedności Ducha Świętego po wieki na wieki. Čitanje z knihy Jezus Sirach. Gdyż so z krzydu saje, wostanu smycze. Tak pokazuje so słabość człowieka, gdyż ryczy. Hončarskie sudobia doswiadcza hoco da piecy, tak posudzujesz człowieka po jeho ryczy. Zarodu, na kotryż rozczysz dom, posudzujesz po jej wodach. Tak spoznawasz na słowach człowieka jeho zmyslenie. Predhacz nie ryczał, nie kwal człowieka. Przetoż ludzie hodźa sa dosvědčić. Słyszeliśmy słowo Boże. Drugie čitanje slyšíme z prvného lista svätého apoštola Pavla Korinčanám. Bratia a sotry, gdy so tele stwate ciało w oblecze nie twacze, a te smärtne so zdrażci do niesmärtności, wtedy dopełni so słowo, które je napisane. Smert je pożre twoje dobyczu. Smert, gdzie je twoje dobycie? Smert, gdzie je twoje żadło? Żadło smерче je rych, moc rycha pak je zakoń. Ale Bohu dziak, kiż nam dała dobywać przez naszego knieza Jezu Chrysta. To dla moi lubi bracia, budźcie obstajni, a nie kabajcie. Stajnie horliwe budźcie dzień a pilniejsi w dziele kniezowym. Wieście gdzie, so wasza praca przed kniezom nie je podamo. Słyszeliśmy słowo Boże.
Boże słowo Chrystusowe, a budete światło ludzi we ćmie świata. Alleluja, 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 alleluja. Kniaz buď z wami. Ze światosczynia po Lukaszu. W ładnym czasu powie Jezus swoim uczomnikam, może znano slepo wieść? Nie padnie taj obaj do jamy. Uczobnik nie je nadmistra, ale gdyż je uwuczeny, je kajś mistrza. Što ladaš na čisku we wuczkut swojego bratra, nie widzisz pak riadu w swoim wuku? Abo kak może swojemu bratrze rec, bracie, dowol niech ci wuczanu čisku z twojego woczka, gdyż sam nie widzisz riadu w swoim woku. Wopszutniko, zminaj prede riadu ze swojego woka, a potom ladaj, kak mo wuczanyć čisku z wuczku swojego bratra. Štom, kiž niese špatne pforde, jeszcze nie dobry. Ani špatnie nie štom, kiž niese dobre pforde. Kujdy štom może spoznać po jeho pfordach, dokež nie ščipaja so figi z černi, ani nie toraja so kiče svohonca. Dobry człowiek nosi z dobrego składa swoje utroby dobre, a zły nosi ze szpatnego szpatne. Przetoż czegoś je utroba pełna, o tym ryczy erd. Dobre poselstwo naszego knieza Jezusa Chrystusa. Luba Wasada, z krytyku smymy spieszne krótce, hać w służbie, w połowaniu. Nastupaja cyrki, ladają na polityku namiestnie w kraju, a po całym świecie. Kajś z oczoma je worojowa, spoznawamy, štož druze opaki činia, abo štož niedzie krzywe bieži. Ale za swojskie zmylki nie mamy często żadną antenu. To dla namówia nas Jezus dżęca, zo bychmy so sprawnie sami przepróbowali, a zwolniwi byli k nakazaniu ze słowami. Što ladaš na čisku we wuczku swojego bratka, nie widzisz pak riadu w swoim woku. Z tymi słowami no chce Jezus krytyku odpokazać, albo samo zakazać, nie. On sam je często na niedospólność pokazał, a na przykład samosprawność, hordość, narabność albo tajemstwo zmianą mianował. Und też niecha, so precz ladamy, albo się mu przywosujemy. Nie on ma zatrebne, użytne a prawe, so na opaczne zadrżenie
a zaprajenie z kiczbniami. A to zwurazni won z obrazom o redzie a czysku. K tym obrazom na to pokaza, że obstej też pomierność, albo zaraje też nałożone tun ważną rolę. Z drugimi słowami, krytyku albo wierność możemy nikomu też kaj szmukrolapko wokoło uszu slepić. Tule krytyku sobo człowiek jenoś ciężko zrozumie albo przywozmie. Z rajdu a czysku pokaza pak Jezus dżęca na to, że je też jeszcze druga możność. Mianujce ta, każdyż nikomu luboznie płaszcz podzierżysz, tak, że może so ją woblec a przywiązać. A k tomu je trzeba, że na siebie samo poladasz. Przetoż hakle potom, gdyż se nawukniu swoje swojskie zmylki a słabości spoznać, a se je nic jenoś przyznać, ale też woprawdzie na tym działasz, żeby je zmienił, a hakle potom będziesz woprawdzie k mane krytyku tak wuprajić, że je dowidziomna, a skiery empatyska, dokud się potom wopkat ze sobą człowiekami też skutniejszy a wahutniejszy. Luba wasada, za cidny je popelnia sreda, a jutro ne pokutny a pustny czas o zahaji, miniu je to czas, kiż kaj żaden drugi nas przeprosy a namowi, pola nas samych junu za sprawnym ladać, ale polo sebe samo woprawdzie zapoczeć a sebi na wutrobny bić. Nic najprede przed durymi drugich miast spytać, aby jenoś drugich korygować, posudzieć a krytyzować, ale wid junu na siebie samo złożyć a próbować, jak z krytyku wopkadzamy, so nie bychmy tej šice wopkad z krytizujomnymi sobu człowiekami z oczku zubili. Tomu was w pustnym czasu przeproszuję, a za to prośmy też Boha, za nas na tutym puczu nawodza, so skieczbnie mnie sobu wopkadzamy, a poniżni wostaniemy widzio, so w poslednim wszystko na Boha zależy. Amen. Modlimy się zgromadnie wieru. Ja wieruję do Boha Otca Wszechmocnego, Stworzyciela niebies a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jeniczego Syna, naszego Knieza, któryś się podjęty od Ducha Świętego, narodzony z Maryi Knieżny, cierpiał po Poncjum Pilatom, krzyżowany, umry a porwany, zastąpił przetele, trzeci dzień z martwych stanął, zbył do niebies, siedzi w prawicy Boha, Otca Wszechmocnego, stamtąd się sudzi żywych a martwych, wierzy w Chrystusa, Świętokatolską Cerkiew, zgromadzeństwo świętych, podawane grzechów, zrówastanie miasta, a wieczne żywienie. Amen.
Čo mocne Božo, se stvoril písaný svět, znaješ nás všetkých a vieš o našich náležnosťach. Tuž če prosimy. Myslu, zo słusza klaun k pustnicam. Tu smiecze a humor so nich nie zubi nam. Všako twoju radost zaczujemy, kotru sam ty dzieliusy. Daj nas używać żywienski czas, prosimy cię, Usłysz nas. Myslu, zo słusza Indiana k pustnicam. Indiana se waży rjaność Boże stworby tu a tam. Pomaj nam przy szkitaniu tutyje, z bychu so weseli nad nieprzyszane generacje. Daj nas używać żywienski czas, prosimy cię, Če uslyš nas. Myslu, zo słusza princesna k pustnicam. Ci knieżacy na świecie nie są sam. Większych na rozsudy nasledne, z bychu wszem człowiekom tyli na świecie. Daj nas używać żywienski czas, prosimy. Prosimy Cię, uslyš nas. Myslu, zo słusza kuzwa k pustnicam. Však Bože skutki są niewidziomne nam, a tola oni skutkuja, a nas k dobrym pohonuja. Daj nas używać żywienski czas, Prosimy Cię, uslyš nas. Myslu, zo słusza maska k pustnicam. Tu se zwoblekamy, gdy strach je nam. Daj nam zmužitość w żywieniu, so nic kować dobieć, ale so możemy sprawnie je sobą wobkadzieć. Daj nas używać żywienski czas. Prosimy Cię, uslyš nas. Chwała Otcu a Synu a Duchu Świętemu. Spoczek, jak Tyś nie przeco, a wieki na wieki. Amen. Modlmy so.
Bożo, Ty sam nam dawasz dary, kotreż Ci na wota kładziemy. Przyjmij je jako wyraz naszej swiernej służby, a czyn, zobychu nam Twoje żonowanie przyniesli. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Kniez, budź z Wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bohu. Woprawdzie je hutne, sprawne, zdobne a spomożne. Za soci stajnia szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcy, wszechmocny, wieczny Bożo, przez Chrysta naszego Knieza. Narodziwszy się on padłe człowiectwo obnowił, ze swoim cierpieniem nasze grzechy zniszczył, zmartwychwstanywszy nam wieczne żywienie zasłużył, a do niebies dospiewszy nam niebieskie wrota otworzył. Tu dla śpiewamy Ci z angelami a słowami świętych pieśń chwały, bez końca wyskają. Sławimy Cię, Święty Wódce, przetoż se wielki a se wszystkie swoje skutki dokonał w mądrości a lubości. Człowieka se stworzył po swojej podobie, a jemu cały świat dowierzył, żeby Tebie, Stworicieli, samemu służył nad wszemi stworzeniami knieżył. Gdyż pak by nieposłuszny, a przeczectwo z Tobu zubi, a śmierci do mocy padny, nie si je opuścił, wszystkim, że se smilne pomal, zobychu Cię pytali a nadeszli. Często se z człowiekami związki wiązał, a ich przez profetów kupował, zobychu na spomożenie czekali. Tak se Święty Wódce świat lubował, zo se, gdyż by czas dopełniony, swojego jednorodzonego syna jako umożnika posłał. Przez Ducha Świętego je so w oblek miaso narodził so z knieżny Maryje, je człowiek był kajż my, nimo rycha nam wyższym podobnym. Kudym je wozywiał poselstwo spomożenia, jatym swobodu, zrudnym radość. Zopak by Twój rozsud dokonał, je so śmierci podał, zrowa stanowszy śmierć zniczył, a żywienie obnowił. Za nie bychmy hižo żywi byli za siebie samych, ale za Niego. Kiż je za nas umrył, a zrowa stanął, je on od Tebie, Wódce, posłał Ducha Świętego, jako první dar za wszystkich wiernych. Tun ma skutk Twojego Syna na zemi zdokonieć, a šo świętoczynienie dokończyć. Tuż prosimy Cię, Knieże, żeby Święty Duch
tutaj dáraje osvědčujú. A oni nám byvaj čivo a krej našo kněza Jezu Krista, kiže nám svědčenie tuto vulkého potenstva zavostajú k věčnému zjazky. Dokud lubovaše on svojich na světě, lubovaše jich až do konca. A když by přišla hodina, co by ty, sviate vůdce, jeho okrasnil, za on při večeri klip, žonovaše vamaša a podajon svojim učomnikam prajo, zmíče a jistče šice voto, to je moje čivo, kotraž bude za vás podate. Tak tej zawon keluch z winom, dziakowaše so a dajon swoim wumčomnikam prajo. Zmíča piče šice z neho, to je keluch novo a wieczno zakonia moja krej, kotraž bude za vás a za mnoj přelata k vodovaniu rychu, činče to na mnie spominajo. To je potajnstvo viery. Tohle tež my nitko knieže svědčíme a opomínáme naše umoženie. Svědčíme Kristusovu smrť a jeho zestup do přetele. Uznáváme, že je on zrova stanil tvoje pravice spil. Očakujeme jeho příklad v krásnosti a oprujeme, či jeho čivo a krej opo tebi spodobne a všemu světy spomožne. Zladuj knieže na dar, kotrež si svoje círky přihotoval. A spošť milé všetkým, kociž jedža tuto jeden klip, a z tuto jednoho kelucha pija, co bychu v Sviatym Duchu byli jedne čivo a v Kristusu žive opo ke kvalbe tvoje krásnosti. Spomínaj net knieže na všetkých, za kotrež tutun opo přinošame. V osobě za našeho bamša Franciskusa, za našeho biskupa, za zhromadno všetkých biskupů, za všich služobnice církve, za všich oprovace, za všich tudy zhromadžených, za šun lud a za všich člověků, kocich z čisté útrobu pytaja. Poručamy ci tež tych, kociž sú v Kristusovým pokoju odešli, a všetkých zemretých, kotrež víru ty sam znaješ. Nam všetkým svojim dzieciom spošť mi vo vodce, zobychmy docpili nebeské dziedzictvo ze zbožnej kniežnu a rodzicielku Mariu, s tvojimi apoštolami a všemi sviatymi v tvojim kráľestve. Tam budeme Cię chwalić ze všich stworbu od skadzenia rycha a śmierci umożeni przez naszego knieza Jezu Chrysta, przez kotroż Ty święty dobra, wszystkie dobra dawasz. Przez Niego, z Nim a w Nim dawasz oczy Boże, mocne wódcy w jedności Ducha Świętego, však chvála, česť a hodoznosť, věky na věky. Nerekamy jenož děti Bože, my to jsme, tu jsme my plní do víry zpěvat. Otče náš, který se nebesa,
Pomož nas, knieže, Otešeho svého, a daj mile pokoj našim dňam. Smie sa nad nami a pomaj nám, zobychme od riecha przeco swobodni, a przedewším za mučeniem vyščivo očakovali zbožnú nadzieju a příklad našeho kněza a zbožnika Jezu Krista. Kniež Jezu Kristče svojim apoštolom se praju, pokoj vám zavostajam, svůj pokoj vám dávám, tudlače knieže prosimy. Neladaj na naše rychy, ale na víru swojej cyrkwie. Daj jej po swojej woli pokoja jednotu, ki se živa a kraluje šviki na wiki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami. Stroče so s postrom pokoja. Lečenja Bože, kotre zeberarich iz sveta. Zaspievam kniezi, dokelž je mi wiele dobro czynił.
Modlimy so. Smilny Bożo, nasyceni z chlebom zbożności prosimy Cię, skruczuj nas w tymle czasu z miasom a kreju swojego Syna, a nie daj nam podziel na wiecznym żywieniu. O to prosimy przez Chrysta naszego Knieza. Wozywania na 8. przeznitej niedzieli. Dżęca są modlarskie godziny przed Najswiętszym w Kruszczycach a w klosztrze, porjad steji w Bożym mszach, zakończalce niżpo w klosztrze je 16 godzinach, w Kruszczycach 17 godzinach. Różoc modli są w Kruszczycach pondzielu, utoru, czwartka, piatk, 18:30. W klosztrze niedzielu 14, utoru 18:30 a sredu 8 godzin. W Woklicach utoru 18 godzinach a czwartk 17:30. Krzyżowy puć modli so w klosztrze czwart 19:30 Niemcy a piat 19 godzin serbscy. W Kruszczycach przychodną niedzielu 14 godzinach. Doma obstarania budu hakle po prynej postnej niedzieli. Szulskie kemsze są w klosztrze utoru 15:30 w Kruszczycach sredu 15 godzinach. Seniorio w Woklicach zetkaja so utoru 8:30 k modlitwie. Přizamknie so postnička a snedaj v Doboskovem dome. Popelnju sredu zajeme sjate postny čas. Popelnju sredu je krute postny abstinentny dzień. Zdamy so kobase a všetkých miasowych jedzie. Kemše z trušenom popela sú v Kruščicach 9 hodinách, 15 hodinách sú šulské a 19 hodinách v kloštre 18:30 z postnym predovaním v Dobrošicach kemše nie sú. Firmiami zetkaja so sredo w 19 hodinach w kemšach, kajž tež 17 hodinach w Farskej cirkvi. Postne predovanie po témiu nadzieja nepřesvapja sú stajne z Božím mšu a příležostní k sviatej spovedži pole predaria v kloštre sredu 18:30 pola kapłana Petra Morza, w Kruščicach piatk 19 hodinach do runia pola kapłana Petra Morza. Cyrkovny přehlad namakače v katolskim postove a v Vúješku. Kemže v Woklicach sú štvrtk v 18 hodinách jako svojibne uhotowane. Štvrtk zaje so v Radoru osadne mision z Božej mšu 18:30. Všetne sú kemže s misionským predovaním, kajž tež príležitosti k sviatej spovedži. Dokładny program namakače v katolskim postove a na Radvorskej osadnym homepage. Osadní sú od piatka 17 hodinách do soboty 18:30 na 24-hodinské modlenie při Najsvätejším do kapałki doma svätej Ludmile v Kruščicach přeprošené. Piatk 17:30 je zariadowane k ekonomickim Światowym Dniu Modlenia w Smečke Can Cirkvi. Pančincenio, kočiž maja zájim, nech so pola Lucie Širakovje přizevia. Od jest w 18 hodinach od Haušec Gornia. Osadna rada zetka so sobotu 8 do 14 hodinach na klauzurne posiedzenie w domie Sv. Jana w Smečkecach. Dekanatna modlina zetka so sobotu 20 hodinach na zromadny festbor w Farskej cirkvi. Přizaknie so zariadowane w jednocie. Zbierka przychodną niedzielu je za biskopa za Bonifacjowy skut postajenia. Kubanišćo Sv. Bena w Smorčišach přeprošuje na ekumenicki postnický seminar od 10 do 11:30 stajnie pondzielu 19:30 po tému Wobkat z palnymi muriemi, odmiezowanie a mieza z referentom Frankom Richterom. Nadrobniejsze informacje namakacie na internetowej stronie domu. Osadne przedstawicielstwo zetka so 10:30 po Krzyżowym puczu na farie. Krzyżowska rada zetka so piatk 14:30 po kemšach na farie. Ministranča niech sebi do zakristije po nowy plan přindu. Od dženstnejšeho hač do 15:30 je v Hornikovém dome přístupná wustajenca o bodnostym Karlo Akutis, kotrež svjatoprajene pso přihotuje.
Na 26. zemrel starobie jena 85 Barbara Šulči z Rožanta, kołanie popelnice budzie 15 u Kroščica. Knieže daje wieczny odpoczynk. Niech odpoczywa w pokoju. Boże mszy, pondzielu za kude dusze skazane z Kroščic, w útoru za niebo Hanu a Pavla Handrika a syna Jurija z Nowej Wieski, kaj tež Jana a Marka Jorka z Novosilc. Sredu 9 hodin za Anne-Marie Brötzenu a Franca z Kopšina, 15 hodin šulske kemše za Jurija Šoutu z Kroščic a sotru Lenu z Wudworja a Svojbnych, 19 hodinach za niebo Lenu a Jurija Mroza z Kroščic. Štvrtk, nejsou kemše, piatk, kemše za niebo Mirčina Švorca a Marius Kroščič, kajste živých a neborých Svojbe Švorcič a Cyžec. Sobotu 18 za niebo Mariju Šmitovu z Roko z prenoletného opomieniu, nedelu 7 hodinách za niebo Jurija Glyklicha a Henču z Radworja, 9 za Osadnych, 10 hodin za niebo Rozaliu a Georga Nowaka z Worklec a Rozaliu a Jurija Nowaka z Worklec. Tak daleko vozevenja, to by było všetko. Vám všetkým rianu pustinskú nedelu. Hello. Všetkým, ktorí sú Božú mšu zobúrichtvali, chceme tiež sa ďakovať a za všich tiež sa prosiť o Bože žanovanie. Tu mu stane. Kniez buď s vami. Požanuj vás, všemocná milostivé Božo, Bůh Otca, Syn a Duch Svatý. Díče pokoju.